Degemer mat e trede devezh foeterien e Makedonia. Pevar skipailh a gemer perzh er c'houlzad-mañ, etre Makedonia an Norzh hag hanternoz Bro-C'hres. Met e fin ar c'houlzad ne chomo nemet unan. Goude un devezh hir etre kanienn Matka ha manati Treskavets, erruet oc'h ar re gentañ. Eo aet ar maout gant an div vignonez Lison ha Tenve. Marteze omp ar re yaouankañ, met da ziwezhañ erru eomp da gentañ. Siwazh evito eo Alan hag Anaïs a zo erruet da ziwezhañ. Paket eo bet an eil golo lizher ganto neuze. Ha neuze marteze e vo e-barzh per golo ruz, per golo gouez. Gwelet e vo se warc'hoazh. Ya. Mais chañs vo gouez. Mais arabat ober biloù bremañ. Ya. An hini kentañ a oa bet paket gant Tunve ha Lison e Skopje, kêr-benn Makedonia an Norzh. E fin an devezh-mañ e vo roet ar golo-lizher a chom d'ar skipailh a erruo da ziwezhañ. Gouzout a rimp neuze peseurt skipailh a guitao an avantur. Setu erruet omp e-kreiz e Velez. Ret eo deomp kavout bod ha boued. Ha setu klaskomp gant ar Cam Market. Allez, un tamm bara a zo mat-kenañ amañ e Makedonia evit kregiñ. Ha neuze gwelet vo. Ni zo bet o klask ur mareadig hag a zo n'eus ket bet an den en deus peder ac'hanomp de leti hag a ra un distal bras deomp, c'est sympa-tre. Anv Zlatko. Zlatko an. Metodia Mende. Roet o deus deomp ur verenn ivez ha bremañ ba, gant, ganto emaomp ha plijadur a spizomp un tammig ivez. Peogwir hon eus ben, implijet tost tout hon arc'hant quoi. Neuze ne chom ket kalz ha bon, enfin kavout tud prest da zegemer ac'hanomp n'eo ket aes d'am soñj neuze. Klasket vo gant ar park. Neuze aze emaomp Ba ti ba ti un den. Un doare auberge. Ya, evit ober sonerezh ha tout. Ya, hag roet en deus se al lec'h-se deomp. Gant un estaj gant gwele ha tout. Ya, hag ha gentil-kenañ, gentil-kenañ. Startijenn hon eus c'hoazh, kousket hon eus mat hag mont a raio mat-tre evit hiziv. Ar pal hiziv a vo ober gwelloc'h eget dec'h. Biz bepred. Ya. Ni a oa deuet evit kemer perzh e foeterien hag kaout plijadur, met benn ar fin on un tamm paket gant ar c'hoari. Just. Neuze ar strategiezh gentañ dija a vo prederiañ a-raok ober. Hag lenn meur a wech ar gemennadennoù, ar pezh vez skrivet quoi. Pal an devezh eo digouezout barzh ar re gentañ hag non pas tapout un eil golo-lizher. Ha gounid ivez, fait ket fall. N'hon eus ket c'hoant bezañ skarzhet, met depitus e vefe ivez koll mignoned. Demat deoc'h, e Kruševo e krogo an devezh. Gwelet a rit ar savadur a-dreñv din? N'eus nemet unan, sur ha n'eo ket marteze. Savet eo bet da enoriñ an Ilinden, emsav brasañ ar Vakedoniz a-enep an Otomaned e 1903. Padout a reas tri miz. Respont an Otomaned a voe spontus. Ouzhpenn 3000 den a voe lazhet. Unan deus arouezioù pouezusañ ar vroadelouriezh makedonian eo. Deomp da adkavout ar foeterien. Salud deoc'h, foeterien. Ha neuze prest ha medet oc'h da gregiñ ganti en-dro? Ya. Vero ha Nicolas, roet em eus an nadoz-vor deoc'h dec'h da greisteiz. Dav vo din kaout anezhi en-dro mar plij. Setu. Trugarez vras. Mann ebet. Setu amañ ganin goloioù lizher gant goulennoù e-barzh. Reiñ a rin unan da bep hini. Trugarez. Mann ebet. Dav vo deoc'h sevel ar goulennoù da dud ar vro. Met dav diwall ur goulenn dre zen nemetken. Ur wech echu ganeoc'h, dav vo deoc'h adkavout ac'hanon. Sklaer evit an holl? Ya. Lakit ho seier, mar plij. Prest? Ya. Unan, daou, tri, berdeiz! Setu adkavet ar c'hoant e tour an horolaj evit Tola. Piv en deus ganet Ah ouais, d'accord. Douaret e Pelec'h eo Marvet. Pet pladenn a eo. Gant piv eo bet kanet ar ganaouenn Tajno Moja? Da vil pevar, mais se zo pell zo. Pet pladenn a zo bet enrollet gantañ ha da bevad eo marvet. Pevad. Pevad pa 'z eo marvet. Ok, bon bah go hein. Donc. Diaes eo tremen e Kruševo hep klevet anv deus Tose Proeski. Emañ a oa kaner brudetañ ar vro er bloavezhioù 2000. Marvet eo da c'hwec'h bloaz warn-ugent, en ur gwallzarvoud e Kroatia. Kaset oa bet ur visaskell deus an arme a-benn kas en-dro e gorf, ha paouezet an tabutoù er parlamant. Deuet e oa prezidant ar gouarnamant d'e obidoù. Abaoe eo deuet Kruševo da vezañ ul lec'h pelerinaj ken ma'z eus bet savet ur memorial. Bravo, bravo. Yeah, we have a question for you. Kroget eo... Bah fall, en fait. Do you know who sang at the Eurovision in 2004? From here, from Macedonia. Yeah. An dud a oa er strejoù a oa kozh a-walc'h ha na gomprene ket saozneg a-wechoù tamm ebet. The language of a singer. Of Stadium de Skopje. Stadium Skopje. Ne. Ok. Ok. Fala. Fala. I think it's someone dead Yes. now. He's dead. Tosho Proeski? No. In 2004? Could you, yeah, maybe Look on the internet? Ret kaout intrudu. Elsewhere. Yeah. Yes. Tosho Proeski. Ah, all right. Toshe. Toshe Proeski. Yeah. You don't know this song? Tajno Moja. Tosho Proeski. Who sang it? Na, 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 na. Who is the singer? Selaouit gwelloc'h, tudoù. Non, n'eo ket eus. Ok. Fala. Voilà. Avec l'amzer, ma n'oar ket an dud. Anaïs eo ma anv, c'hwec'h bloaz warn-ugent on, ha labourat a ran evel motion designer e-barzh ma embregerezh. Alors eo va anv, pemp bloaz warn-ugent on. Me zo ebenour neuze e Gwitalmeze, e penn va embregerezh hag sevel a ran ar ebeuri. Asambles emaomp abaoe bloavezhioù bremañ. Plijadur hon eus da veajiñ asambles ha da zizoleiñ sevenadurioù disheñvel. Ha neuze, se zo kaoz hon doa c'hoant kemer perzh e foeterien. Perzhioù mat Anaïs zo en aes eo evit mont e darempred gant an dud ha neuze mat e vo evit an avantur evit kaout titouroù gant ar boblañs. Ha goude perzhioù fall roc'hal a ra, ha neuze diaes vo evidon diskuizh neuze. Perzhioù mat Alan a zo e spered logik, eñ a oar mat penaos en em heñchañ, ha se zo pouezus evit an avantur da'm soñj. Hag evit perzhioù fall Alan em eus aon peogwir eo bet savet e Penn-ar-Bed ha neuze n'eo ket boas tamm ebet evit an tommder ha n'ouzon ket penaos e vo. Who's the singer? Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. The name? Тоше Проевски треба право до горе спомен кулчето. Si, pero... Entonces... Moja? Do you know? I know more. Do you know the singer? The singer? Okay. Toshne Merski. Toshape. Toshapre. Da. Toshapre. Toshapre. N'eo ket Toshapreski. Toshapreski, ouais. Adminé vo. Yeah. Famous, the big famous is died. From Krushevo. Is here. Kavet on eus tri den, tri respont diouzhtu. She's living here, aber Do you know where he died? he died. Hrvatska. Serba? Hrvatska, Croatia. How many Albums? albums he did? I don't know. Maybe. To look, let's see. I think eight. Eight? Eight? Yeah. Ok. Okay. Thank you very Thank much. you very much. Allez, hop. Bye. Deomp. Allez. Ez e oa, donc. I think 6, 5, 6, 7, maybe 10. I don't know. Čekaj, kaj se pomestim, čekaj. N'on ket sur eo ken aes evit an holl. Putain, mais Nîmes, the torpens. Bah, dieze sur traoù peogwir ne zepant ket diwit, quoi. Yeah, Et Hervé an dud hag e gigante. The name of a stadium in Skopje, and this name is... A name of a singer. Are you on time? Is it time pressure? Yes. Do you speak a bit English? Yes. Research singer and singer stadium Skopje. Yes. Ah, Tose Polski. Tose Polski. Okay, let's go. Where are you going? Do you speak English? Do you speak English? Yeah, I'm speaking English. Yes. Do you know... Attends, petra eo ar goulenn resis? Son an kentañ. Pet pladenn a zo bet enrollet gant. Ah non, ped. Ah non, pet. Ah non. no. How many albums? Seven. Seven. Oh, wow. Thank you. Thank you very much. Ben a fin e oa ur bern tud, neuze tro on eus bet da goulenn gant kalz a dud. A memestra on eus kavet de buan a valar a respontchou. Yeah. Eurovision? Yes. Yes. Tosha Preski, Eurovision, which year? Met hag-eñ eo ar responchoù mat. 2005 neuze. 2005. Thank you. Thank you. On est sûr qu'il y a Kandregan, mais on respond. And at what age did he die? Song. Okay, thank you. Live the song. What is it? Toshe Proeski. Poan deus Karen ha Nolwenn o kavout an titouroù. Yeah. Do you know when he died? When he died? Mais non eus ket respontoù sklaer en fait, aze n'eus ket moyen de vont de voler drival. Hag emañ Nolwenn o koll pasianted. Maro eo 2006, ok, mais n'eo ket da goulenn. Just nice, 16 of October. 16 October. Died. October. 16 October. 2007. He's died. Excuse me, do you speak English? Nee. Nee? Okay. Do you speak English? Yes. Yeah. You're from France? Yes. I'm at a competition of yours. Yeah. And could you help us with those questions? Yes. We need to know at what age died Toshe Polski from I don't know. Macedonia. I can check on my phone. Yeah. Yes, please. Where are you from? I'm from Belgium. Met hag-eñ eo ar responchoù He mat. died 16 October 2007. Okay. And when? What age? Ah, what age? Yes. He was born in 1981, so he was... Okay. Could you do the map on your phone? Non, mais amzer on eus o Map. redek. Amzer on eus o redek. We are doing the calcul. Thank you. 26. Okay. Okay. Thanks. Thank you very much. Ciao. Ok, vraiment bien. Bah, tout dans eus, aze. Mais non. Mais gay. How many album album the singer Tose Proeski? Kažemo vsega, ki proverim. We need to know how many albums. Ha war a seblant, n'o deus ket tout ar responsoù. Eight. 1999. Okay, but it's good. Just eight. Just eight. Just eight? Yes. Yes, okay. No. But thank you very much. Thank you. Goodbye. Goodbye. All right, run now. Thank you. Good luck. My younger son, he is Nicola. We pronounce Nicola. Nicolas are everywhere. Yeah. Graet respont da goulennoù Riwal. A michañs on eus tout ar respontoù. Ar respontoù mat ivez. E Bitola e rank ar foeterien mont. E-pad pell eo bet Bitola kêr bouezusañ Makedonia, daoust ma ne oa ket ar gêr-benn. Rak amañ o doa divizet darn vrasañ ar stadoù digeriñ o c'hoñsuldioù. Ul liamm a zo etre Bitola ha Breizh. Un iliz katolik a vez kavet amañ, bet savet gant ur penn breton a orin deus Bro-Wened, Job ar Paveg, douaret eo bet amañ e Bitola. N'eo ket dirak an iliz, met amañ dirak tour an horolaj emañ o c'hortoz ar foeterien. Bah, 7 K. Go! Hi, do you speak English? No English speaking. Oh, yeah, okay. Aze ur strollad tud. Pelec'h? Termen, ur strollad tud gant un genre touristed. Azioù, aze. Sell. No a tower with power. Our. Okay. Thank you. Thank you very much. Tower clock is on the end of this street. Okay. This? This something like this or No? no? No. Si, thank you. Para. We are look, doing a TV game. Tour, with an horloge. Clock. Bravo. Bravo. Clock tower. Ah. And the pedestrian left. Pedestrian Straight and left. The other group Yeah. is 5 minutes. Okay. Thank you. Name? My name is Yeah. Nicola. Nicola. Ah. He is Nicola. Just straight. Straight. On the traffic light, just straight on the left side. Okay. Okay. Thank you. Goulenn a reemp atav gant meur a den evit bezañ sur. Adeo, Véro. Non, Ewa Léo, Ewa le zo amañ. Allez, Léo, prête, c'est chu. Karen an Olwen. Véro, Nicolas, Alan hag Anaïs. E peseurt renk emañ hor doujañs? 3D. 3D d'am soñj. Suré. Ya, sur. Sur ha n'eo ket marteze. C'est Sur ha n'eo ket marteze. E ret oc'h da drede, daou boent. Ba, mont a ra. Check. Mais alors, Allez, hey, allez, même ça. kentañ evit, Bon, kentañ, evit kentañ, ar evit an trec'h. Ar gwir zo gant Alan, erru d'ar da eil. Siwazh. Tu zo bezañ ar re gentañ, soñj? Ya, ar re gentañ. Peogwir ne oa, e oa aes ivez. Nicolas a seblant bezañ sur, ha rezon neus, peogwir erru doc'h ar re gentañ pevar foenn evidoc'h. Ez eo ret diver, sur war. Siwazh, ar gwir zo ganeoc'h. Met, tu zo deoc'h gounit poachoù. Ya. Prest? Prest. Piv en deus kanet en Eurovision? Tosse Ploeski. Toche Proeski. Matre, peseurt kaner en deus roet e anv da Stadium Skopje? Tosse Preski. Matre, e peseurt bloavezh en deus kemeret perzh en Eurovision? 2004. Matre, pe oad e oa pa'z eo marvet? 26? 26. Zenier, 26. E pelec'h eo marvet? Er Basker? Ah non, e Bro-Kroatia. Matre, pet pladenn a zo bet enrollet gantañ? Seizh. Seizh? Ya, seizh. Seizh. N'eo ket. Eizh e oa. Eizh. Oh, Teus ket goulennoù all? Setu tout. Gourc'hemennoù memestra. Oc'h erruout da gentañ hag an daou respont mat eo c'hwec'h poent ouzhpenn evit ar Paganiz, Vero ha Nico. Da eil, met o faziañ gant ur respont, eo pevar foenn a zo aet gant Anaïs hag Alan. Da drede, gant daou respont reizh eo pevar foenn a zo aet gant Tunve ha Lison, ha tri foenn a zo aet gant Nolwenn ha Karen. Ar poenchoù-se a dalvez da arc'hant evit o c'hevredigezhioù. Foeterien, degemer mat e Heraclea Lynciste. Vero Nicolas, gourc'hemennoù erruet oc'h ar re gentañ dirak tour an horolaj, gwarezet oc'h bremañ hag adarre gant an nadoz-vor. Nicolas, deus amañ mar plij. Trugarez Riwal. Mann ebet. Tenve ha Lison, daoust hag oc'h barrek war an dañs da skouer? Kere. Graet 'm eus dañs pa oan bihan. Ober a ra pell zo, quoi. Anaïs hag Alan? Tamm bet. Nolwenn ha Karen? Ben nim zo tomm patat, hein? Ah bah, gwell a se. Nicolas, Véro? Etre daou, da'm soñj. Foeterien, setu ar strollad dañs Ilinden. Ha ganin em c'hichen emañ Ljubka ha warno ac'hanoc'h. Today, the members of Kas Ilinden Bitola will present you one Macedonian traditional dance from Bitola region. The name of the dance is Shetano. Komprenet ho peus? Ya. Bremañ c'hwi zo mont da zeskiñ, da bleustriñ un tammig, ha da ziskouez deomp ho parregezhioù. Pe velem ar re all o dañsal, seblantout ar re eskenañ, mais ober... Ouais, lusk a oa kentoc'h aes e eizh amzer. Bah. Met d'ur mare bennak e oa ret pouezañ muioc'h war pevare, pevare pe pempvet. C'est quoi? Du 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 du. Nolwenn? Graet 'm eus dañs 'pad un nebeud bloavezhioù, met ne oa ket dañs makedonian. Neuze n'ouzon ket perak on bet dibabet e-touez ar re gentañ, met mat e oa. Ha da heul eo bet galvet Véro, Anaïs ha Karen. Farsus oa d'ober, goulenn hon eus neuze e Brest. Ha kerkent ez eont da zigeriñ o lizher. Ok, setu tout. Alors? Excuse me. Do you know where it is? Ohrid. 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 Mor, ar mor eo a-dreñv. Lenn da vezañ kentoc'h. Ha setu an div studierez Nolwenn ha Karen kroget gant ar c'hoari biz-meud. Ohrid, Jovan Kaneo. Ohrid. Ul lec'h. Ul lec'h eo. Oh, mais war pe Goût a ran pelec'h 'mañ. Hag a-benn ar fin, ne chom nemet Nico. Ne zañsan ket, donc ne oa ket aes evidoun. Echuet 'm eus an hini diwezhañ. Mais dreist e oa e... Gant enor, o klask Ouais, bah... reiñ da seizh gwell. Ur skeudenn, ba, da'm soñj. Ohrid, Ohrid, ok. Jovan Kaneo. Betek Ohrid e rank ar foeterien mont. Savet eo bet kêr Ohrid war arvor al lenn hag en deus roet e anv d'ar gêriadenn. Ha gwelet a rit ar menezioù en tu all d'al lenn? Sed aze Albania. Amañ eo bet ijinet al lizherenneg kirillek gant sant Klemant Ohrid. Krouet en doa amañ ar skol-veur slavek kentañ. Amañ, e-kichen iliz Sant-Yann e Ohrid, emañ o c'hortoz ar foeterien. Ah ben ar merc'hed zo eno quoi. Ouais, mais... Bon bah treuziñ a reomp. Nous allons war-lerc'h. Nolwenn oa enervet hag un tammig chiantus peogwir te oa o klemm peogwir e oa re a dud war ar memes lec'h evit mont kuit o c'hoari biz-meud hag all hag all. Eh, deus eñ ret mont genre juste un tamm pelloc'h peogwir aze an auto a... Deus anezhi ni zo pelloc'h. E vo se vo ket tu klemm. Oh yes! Yeah, that's good. Thanks. Me zo dijoleiñ a feur ar c'hoari ne blij ket d'an Nolwenn koll. Mais me ivez en fait, ne ouien ket kement-se a-raok. Ah yeah? E-keit m'emañ Karen ha Nolwenn o tebriñ kerez profet gant o blenierien, emañ ar skipailhoù all o klask kavout un oto. Bonsoir. Marteze Oh non, ça ira. Gortoz pell, gortoz gwell. Paket eo bet un oto gant pep skipailh a-benn ar fin. Met da pelec'h emañ ar re all. Yeah, thank you. Have a nice day. Hvala, hvala. An div studierez a zo erruet e Ohrid dija, ha diskouezet un hent bihan dezho. Heureusement ne vez ket glav, hein. Sorry, where is Jovan Kaneo? Ha setu erruet ar re all, met e kreiz-kêr. Ha berroc'h e vo? Thank you. Erruet omp e kreiz-kêr ha gwelet hon eus ur vaouez met heñchet n'eus fall. Hello. This here here. Yeah. Tebe ar poz zo aze. Here straight and just follow their signs. Okay. Thank you. Thank you. Kalzik ilizoù a zo er gêr-mañ, ha n'eus netra a denn muioc'h d'un iliz ortodoks evit un iliz ortodoks all, met iliz Sant-Yann a zo e-kichen al lenn. Pe eo ret pignat. Jovan Kaneo. Ok. Thank you. Blagodaram. O tostaat emañ Nolwenn ha Karen. What is the direction? Oh God. The quickest way probably is back down and around the coast. Okay. Okay? Ha setu Vero ha Nico o tostaat deus al lenn, ha war an hent mat e vefen. Ha setu an div studierez Nolwenn ha Karen oc'h erruout da gentañ. Sorry. And then up. And then Okay, thank you. You can take, yeah, you can just take this route and climb. Okay. Berroc'h etre amañ. Non mais n'eo ket war bord ar mor amañ, hein. N'eo ket se, hein. Eh, Anis, Anis, viens. Tenez, tenez. Tenez. Anis hag Alan zo direct. Allez, Anis hag Alan. Allez, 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 allez. Allez, mental, mental, go, go. Met Anaïs hag Alan n'o deus ket gwelet anezho. Bravo, emañ. Ha setu Vero ha Nico erruet da eil. Skipailh dra. C'est possible. Alan en deus gwelet a-dreñv deomp Tunve o redek. Ha neuze e oa ret deomp mont buanoc'h, quoi. Arabat e oa deomp paouez. Ar skipailh Gwilherm just dirak ivez kollet hon eus. Gwir eo siwazh evidoc'h. Ha setu Alan hag Anaïs erruet da drede. Ha da ziwezhañ neuze, Tunve ha Lison. Ha neuze, foeterien, hir mat eo bet an devezh, met deuet eo poent reiñ ar golo lizher a chom. Tunve, Lison, erruet oc'h ar re ziwezhañ. Evidoc'h eo. Siwazh. Lison, dont a ri da bout ar golo lizher? Trugarez. N'ouzon ket hag-eñ e c'hellez lâr trugarez, gwelet vo. Gwelet vo. Ma vo div gartenn zu ganeoc'h, tu vo deoc'h choaz ur skipailh evit c'hoari un amprouadenn ziwezhañ a-enepto. Ar riskl a vo gant ar skipailh-se neuze da vezañ skarzhet daoust hag-eñ eo sklaer. Kroget e vo gant Lison ha Tunve neuze. An devezh kentañ eo bet tapet ur golo-lizher ganeoc'h. Digoret e vo, mar plij. Gwer, Anaïs hag Alan, erruet oc'h da ziwezhañ an eil devezh. Goulenn a ran diganeoc'h digeriñ ar golo-lizher, mar plij. Souezhus. Digoret vo memestra an hini diwezhañ, mar plij, Lison. Marteze. Piv oa? Gourc'hemennoù, Nicolas ha Vero, Karen ha Nolwenn. Saveteet oc'h? Kenderc'hel a rit an avantur? Brav. Kenavo ar c'hentañ tro. C'hwi, chom a rit ganin evit an amprouadenn ziwezhañ. Ha neuze, foeterien, prest oc'h evit an amprouadenn ziwezhañ? Ya. Kinnig a ran deoc'h deskiñ kontañ betek 10 e makedoneg. Dav vo deoc'h neuze mont da gavout un den, pe meur a hini, ha deskiñ dreñvoc'h. Ha derc'hel soñj. Ur wech ma 'n em santit prest, dont a rit en-dro da welet ac'hanon. Sklaer eo? Prest oc'h? Unan, daou, tri, kit! Hello, sorry. Do you speak Macedonian? Can you teach us the number from 1 to 10? Yes. Okay. It's for a TV show. Can you learn the number to 1 to 1 in Macedonian? Yes. Eden. Eden. Dva. Dva. Tri. Tri. Četiri. Četiri. Pet. Pet. Šest. Šest. Sedum. Sedum. Osem. Ar pal oa an eiz kemere ar pem niver kenta ha me ar pem war lec'h. Šest, sedum, osem, devet, deset. Šest, esum. Šest, sedum. Sedum. Ha me moa boan da deskiñ ar pem war lec'h neuze int eus deskiñ an holl a-benn ar fin tost, quoi. Eden. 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 Okay. Eden. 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 Okay. Two. Dva. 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 Eden. Dva. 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 Eden. Dva. Dva. Eden. Dva. Eden, dva, tri, četiri, pet. Šest. Tri, četiri, eden, dva, tri. Anaïs zo barrekor egedon evit derc'hel traoù da var dreist-holl gerioù vel-se e yezhoù. Pet, eden, dva, tri, četiri, pet. Sedum, osum, devet, des. Okay. Eden, dva. Devet, deset. Eden, dva, tri, četiri, pet. Šest, non, Eden. Osum, devet. Šest, sedum. Mais tenve, Eden. Eden. Thank you. Emañ o vont da sevel goulennoù ouzhoc'h, prest oc'h? Ya. Pet liv a zo war banniel Makedonia an Norzh? Va. Mat. Pet yezh ofisiel a zo e Makedonia? Tri. Tri. N'eo ket. Daou, daou. Ah, daou, dva. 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 Mat-tre. Pet skineol a zo war banniel Makedonia an Norzh? Banniel, tu peux... Oh. Un, deux, tri, quatre... Odum. Eh, Marzi, vous êtes vous. Tu odeur mont da houl. Deuet bihan, deuet bihan. Allez, ok. Pet kêr-benn a zo gant Makedonia an Norzh? Eden. Mad. How many yellow things there is on the... Pet pladenn a zo bet embannet gant Tose Proeski? Now... Non, non, now it ah, Osum. Matre. Mate, yes. Yes. How many? Ne chom nemet ur goulenn gant ar merc'hed. Ma responton mat eo echu evit Alan hag Anaïs. E peseurt kantved evit ijinet al lizherenneg Kirillek? DC. Deset, deset. Ki da roul, mais okay. Tost, tost eo. Ok, bah attends. Ha setu tro Alan hag Anaïs. Ma responton mat ez aio ar maout ganto. Se zo gwizit mat gant ar merc'hed. Met n'eo ket echu c'hoazh. Neuze, pet skineol a zo war banniel Makedonia an Norzh? Osum. Matre. Ede ar maout ganeoc'h. Chom a rit ganeomp gourc'hemennoù. Bon, Oh là là. Devet. Eo ar respont. Devet, eo. Siwazh evito eo echu an aventur gant an div vignonez Lison ha Tenve. E Blazy. Blazy. Ben ar fin eo pevarzek poent a zo bet rastedet ganto evit Breizh unvan. Ar sizhun a zeu e foeterien. Kuitaet e vo Makedonia an Norzh evit dijoloiñ Bro-C'hres etre ar Menez Olympos ha Thessaloniki.